Tha anai, ƀing anai hmơi, ƀing anai khơi ta dŏ koh pơ anăp anai ƀing ta tha. Mông anai ƀing ta či dơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi jơnum. Rơkâo abih bang ƀing amai adơi ta, dŏ gah glai ta mŭt pơ lăm sang anai ta dơ̆ng prăp pre. Anŏ anŏk dŏ ƀing ta, kiăng ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng tơlơi ñu klă. Sang Ơi Adai rĭm anih arăng čih gah anăp. Ñu brơi ƀing ta dŏ rơñăt kơ ngiă lĕ ƀing ta khŏm sŭ anŏk ƀing ta dŏ hiam mơ̆n. Kâo pơtă hlâo, tơlơi ƀing ta jơnum lĕ, ƀing ta nên wai lăng ƀiă ană bă, ƀiă ană čô ƀing ta hŏ. Ding kơna Ơi Adai ñu rai pơ sang rai plei Breng ta, ñu lăng ƀing đaŏ ta, hrup ta pioh ană bă ƀing ta, tơlơi ƀing jơnum lĕ, ƀing ta ƀu wai ôh. Ta pơklaih ană bă ƀing ta, kiăng ană bă ƀing ta đuaĭ nao tơkĕč ôr tui amăng sang Ơi Adai anŭn. Ñu ƀu hiam ôh. Tơdruă ta huai ôh, samơ̆ ding kơna Ơi Adai mơ̆ng arăng ñu rai lăng ƀing ta sang Ơi Adai ƀing ta prŏng dŏ ñŭm anai anŭn. Ñu ƀu klă ôh. Anai rơkâo ƀing ta mơ̆n. Lăng ƀiă ană bă ană čô ƀing ta, amăng tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ mơguah anai. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai. Hmâo čông tăt gring ba phung sang Ơi Adai ƀing ta. Amăng sa thŭn ta yak rơbat ñu abih laih rơgao laih. Mơ̆ng anai ta kơjăp amăng blan tal dua. Bơni kơ Ơi Adai mơ̆n pha brơi tơlơi mơyun hiam ƀing ta. Pha brơi kơ djŏp mơta mơnơ̆ng ƀing ta mă tŭ. Ơi Adai brơi nanao tơlơi hiam ñu kơ ƀing ta. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai djru bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng, anŭn Ama Daniel, guah anai rai pơgop hơbĭt sang Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang 12 čô. Laih kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing tha sang yang amăng klâo boh plei ta, Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Kơkuh abih bang ƀing amai adơi neh wa, ƀing djru đaŏ ta, guah anai ƀing ta rai pơ anih sang yang kiăng kơkuh kơ Ơi Adai. Ơi Adai lăp ƀing ta pŭ, Ơi Adai lăp ƀing ta mă bruă, Ơi Adai lăp ƀing ta bơni ñu. Tui anŭn yơh mông anai ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k tơlơi adoh hrŏm hăng kâo mrô 29. Ñu laĭ bơni hơơč kơ Yêsu. Lăp ƀing ta bơni, lăp ƀing ta kơkuh, lăp ƀing ta mă bruă. Yua kơ tơlơi pap ñu prŏng prin biă mă. Blơi ană mơnuih ƀing ta, tơbiă ană mơnuih ƀing ta mơ̆ng tơlơi răm rơngiă, tơlơi djai. Mrô 29. ta hrŏm hơbĭt hăng kâo pơklă tơlơi ƀing ta đaŏ Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Bơnah 275, anŭn akŏ ñu phung ƀing djru đaŏ, ta đŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang krŏng djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơkŏp hrŏm hơbĭt hăng pô čih hră tal sa iâu laĭ. Ƀing ta sa ai. Pŭ bơni hơơč Ih Ơi Adai. Ih pô jing yang, pô lăp gơmơi kơnang, pô hmâo tơlơi khăp prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Pô hmâo tơlơi drưh kơang, pô hmâo tơlơi dưi abih bang lăp yơh ƀing gơmơi. Jing mơnuih soh Ih iâu ruah gơmơi jing lŏm kơ Ih, ƀing gơmơi mơak biă mă ơ Khua Yang. Samơ̆ ơ Ama, hlak gơmơi rơbat tui tơlơi pơtă tăn Ih, tơlơi juăt hiam klă Ih, yang sat ƀu kơnua ñu plư lu jơlan kiăng khă tơgăn, kiăng kơ pơrŭng gơmơi nanao, lu wơ̆t gơmơi kiăng răng kơčăng samơ̆ pran jua kiăng drơi jăn tơdu. Ăt dŏ hmâo soh pơanăp Ih, đa tơlơi pơhiăp, đa bruă mă, đa tơlơi mĭn. Gơmơi ƀu thâo hĭ ƀing ngă ôh, ră anai gơmơi kơnơ̆ng thâo krăn Ih đôč. Lu mơnuih nao pơ anăp Ih hlâo adih ƀu hmâo hlơi Ih puh đuaĭ, Ih bŏ tơlơi khăp pap. Ră anai ƀing gơmơi ƀu phara ôh, gơmơi pơjơ̆ng, gơmơi kơnang pơjăng nao pơ anăp Ih đôč, ơ Khua Yang. Ơ Ama, ră anai hlâo ƀing gơmơi nao tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih guah anai. Rơkâo Ih djru mĭn pô Ih yua kơ ơi Đưn ñu hmâo laih prap pre. Wai lăng hơdră abih bang tơlơi dưm dăp ñu, kiăng kơ klă djơ̆ tui Ih kiăng. Laih djru mĭn tơpul adoh, wơ̆t hăng ƀing pĕ gong, wơ̆t hăng abih bang ƀing djru đaŏ hmâo tơlơi hơđơ̆ng amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih guah anai. Laih anŭn djru mĭn ding kơna Ih či pha brơi tơlơi hiăp guah anai, kiăng tơlơi hiăp anŭn mơ̆n, kiăng tơbiă mơ̆ng Ih pô, laih djru rĭm čô gơmơi mă tŭ dŭm tơlơi hơget Ih čang pơhnam gơmơi. Rơkâo Ih djru gơmơi. Rơkâo mĭn pơgang soh sat čang pơrŭng amăng lăm pran jua kơ pô rĭm čô gơmơi. Djru kơ mông jơnum kơkuh pơpŭ gơmơi, mơ̆ng blung mông truh abih mông kơnua. Ră anai kâo kơnang kơ Ih pơdjru gơmơi Ama, ră anai kâo bơni hơơč Ih, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang rai mơta ta ber. Mông anai, kâo kiăng pơthâo brơi ƀing ta, yua anai kơ mơ̆ng tin vui. Hmâo sa čô ƀing mơnuih čơlah đĭ mơ̆ng Ơi Adai. Sa čô mơnuih hrah hrŏng. Hrơi anai ñu glaĭ pơ war. Ñu glaĭ hrŏm hơbĭt amăng sang rai plei Bra, plei ta. Anŭn rơkâo kơ Mơ̆n Yuên. Brơi ih gŭ ƀiă pơthâo brơi, ră anai ñu rai jơnum sang rai plei Breng ta. Ñu anŭn yua čô Rượu trắng. Ñu khua kơ tơlơi ră ƀơ̆ng ƀu mơñum samơ̆ ră anai ñu wơ̆t glaĭ Ơi Adai ƀing ta mơak. Ƀing ta pŏh tơngan ñu, yua kơ ñu wơ̆t glaĭ Ơi Adai laih. Ta ber. Hră Ơi Adai laĭ, bơngăt ană mơnuih yom hloh sa boh lŏn tơnah. Ană mơnuih ƀing ta wơr bĭt hĭ ayŏng adơi amai ƀing ta. Anŭn, hmâo yơh. Ƀing ta mơak. Guah anai ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng tơpul. Rơkâo ƀing ta dŏ rơngiă biă. Tơdơi kơ gơ̆ng jơnum ta ră ruai. Rơkâo kơ tơpul ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi pơgop bơni, tơlơi adoh, kiăng kơkuh kơ Ơi Adai. Mrô 184. Mrô 100, 300, klâo. 17. Tui hăng tơlơi adoh. Ƀiă lah ai ñu hmâo prăp pre lah. Ƀiă lah. Ƀiă pơkŏn anŭn, ƀiă pơkŏn lah. Ƀiă mơdih anŭn lah. Ƀiă mơdih lah ñu. Ƀiă mơdih lah. 166 ñu lah. Mơguah anai ƀing ta ăt sai hrŏm hơbĭt mơ̆n hăng ƀing ană čô ƀing ta. Yua kơ mông gơñu lĕ, tơdah čih ba anai dŏ giŏng lĕ ƀing amĭ ama, ƀing yă, ta ba ñu pơ anih hrăm hŏ. Ta anai đeh rah ôh kơ ñu pơhôl đaŏ ƀu lŏng kơ hơget. Adoh jơ̆ng, čih ba anai pơ anih hrăm, hmâo anai ñu pơtô lah, hmâo anai ñu wai pơ anŭn ƀă. Ta anai đeh rah ôh. Amĭ ama lu kơ čơđai ta anet ñu anai, ta anai wai kơ ñu pơ hrăm ñu tơtô mơ̆n. Ƀuh glaĭ ƀing đaŏ ta. Ba anai anai, dang iă tui gah glai rai. Sang rai ta arăng lăng ƀu hiam ôh. Hiam jăk ƀing ta khŏm ba ană čô ta pơ anih. Anai ñu hmâo pơtô laih. Rơkâo ƀing čơđai anai, čơđai prŏng. Pioh đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing đah kơi lĕ. Lĕ phụ trách ƀing đah kơi, ƀing čơđai đah kơi, ta khŏm ba rơmut pơ sang. Ta čang ñu mŭt rơpô, ñu ƀu thâo mŭt ôh. Djơ̆ nĕ bê, tơnap ăl tơ̆ng mŭt ră. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơpul ƀing ană čô ƀing ta khăp tơlơi adoh. Truh ñu tha adih, dôm tơlơi adoh ñu ƀu wơr bĭt ôh. Dơ̆r đŏm amăng tơlơi pơmĭn kơ ñu. Truh guah anai ƀing ta tŏ tui hơdră, iâu laĭ pơala. Yua kơ ƀu mă ră pơthâo ôh kơ wa ñu ơi Mi Čun, prăp met kơ tơlơi iâu laĭ. Amăng anai hmâo dua sŏp hră ñu čih laĭ đĭ kơ sang Ơi Adai ƀing ta kiăng hơdơr laĭ djru ƀing gơñu mơ̆n. Klâo sŏp hră. Dua sŏp. Hmâo dua čô mơnuih ñu pơdah đĭ kơ tơlơi truh amăng tơlơi hơdip ñu. Mrô sa, Yă Yôi, plơi Breng Dua, đih sang gang. Ƀing ta hơdơr laĭ djru brơi mơ̆n. Dua, ơi Kuñ, plơi Breng Sa. Yua Kuñ dua arăng. Ơi Kuñ jĕ ngleng mă. Ñu reh bra ñu. Kơ ñu laĭ Kuñ ƀu djơ̆. Yua dua arăng, plơi Breng Mŭt, hmâo Kuñ sơ̆t. Ta hơdơr laĭ brơi ñu mơ̆n. Tơlơi đaŏ ñu kơ ƀuh tơlơi tơdu jăk, kơƀah jăk samơ̆ tơlơi ruă duăm ñu. Ñu hơdơr đĭ Ơi Adai mơ̆n. Ñu pơjing tơpă Ơi Adai mơ̆n. Kiăng ƀing ta hơdơr laĭ djru brơi ñu mơ̆n. Ơi Kuñ. Laih amăng anai ƀing ta nanao iâu laĭ kơ blung hloh hloh ñu sang Ơi Adai ƀing ta. Ră anai sang Ơi Adai plơi Breng ta ñu hmâo lu kơ ñăn tơlơi than ñu. Mơ̆ng plơi Brel truh kơ plơi Blang Ƀai Ia Tŏng dih. Ƀing ta ƀu rơbit ôh. Iâu laĭ brơi mơ̆n ƀing đaŏ ta. Yua kơ ƀuh glaĭ hmư̆ hing tơlơi đaŏ anai anŭn. Anih gah B13, ñu thuộc sang Ơi Adai plơi Breng anai. Blung mă tŭ tơlơi đaŏ anai mơ̆n dih lĕ, tơlơi đaŏ gah ta lĕ. Ñu hiam jăk hơbơi. Lu ƀing ayŏng adơi ta nao čuă, nao chăm sóc ñu, nao ñu kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Dơ̆ng mơ̆ng ñu tơbiă rai thŭn năm 2001 anŭn, mơ̆ng ñu xảy ra tơbiă rai yua bruă anai grai bĕ ƀing ta. Hoàn toàn kơh kơ ñu čơlah đĕ. Ră anai phrâo čăt đĭ dơ̆ng. Čăt đĭ dơ̆ng ƀĕ kơ dôm pluh čô ƀing đaŏ mơ̆ng plơi Mơyah. Ră anai hmâo hệ phái pơkŏn mŭt nao dơ̆ng. Ñu tui gơh hệ phái ñu anai 70 čô, ƀĕ 70 čô ƀing ayŏng adơi ƀing ta. Tơbiă đĕ mơ̆ng phôi, là hội tan nao hội ră pơkŏn dơ̆ng. Hội Blang Ƀa, hrâo nao pơjing anai nă. Ơ ta rơngot biă mă. Ta hơdơr laĭ djru mơ̆n, kơ ayŏng adơi ƀing ta nao chăm sóc anih anŭn. Anŭn yơh, yua kơ lăng tơlơi sang Ơi Adai plơi Breng ta ñu hmâo lu, anai anih. Mơ̆ng plơi Brel truh plơi Blang Ƀai Ia Tŏng. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng xã Ia Dêr ƀing ta truh kơ xã B12 dih. Ñu ƀu jĕ ôh, ñu taih biă mă. Hơdơr laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing ayŏng adơi ƀing ta. Nao dŏ anih rĭm boh sang Ơi Adai anŭn. Laih dơ̆ng ta iâu laĭ mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai, anŭn ơi yă, ơi Misen, yă Misen. Ñu thŭn tha rơma laih. Kiăng kơ Ơi Adai pha pran tang kơ ñu ngă bruă. Lu anih kiăng ơi nao. Samơ̆ ƀu kruh tơl ôh, yua kơ hmâo lu bruă mơ̆ng sang Ơi Adai. Bơni Ơi Adai mơ̆n dưi pha brơi kơ ding kơna anŭn djru bruă mơ̆ng sang Ơi Adai plơi Breng ta Ama Klei An. Hăng Ama Daniel, djru kơ bruă ơi. Ka djŏp ôh. Thêm klâo čô mơnuih dơ̆ng, ơi Lưk, ơi Tuinh, ơi Bơk, ơi Lina. Djru bruă amăng sang Ơi Adai ană čư̆ čan ƀing ta. Ka djŏp dơ̆ng mơ̆n, bơni Ơi Adai dưi pha brơi kơ ayŏng adơi ƀing ta, hlăk pơtăp pơhrăm ră anai, ƀĕ kơ pluh dôm čô. Ƀao Ơi Adai ta. Nao djru hơbĭt kơ bruă ƀing yô, ƀing pô pơtô pơyơr. Dơ̆ng mơ̆ng xã Ia Hrŭng Ia Ƀă. Laih truh kơ anih xã B12 dih. Yô, địa bàn sang Ơi Adai plơi Breng ta anai ñu ƀu anih ôh. Prŏng jăk. Tui anŭn yơh, ơ ayŏng adơi. Ƀing ta hơdơr laĭ brơi kơ ayŏng adơi ƀing ta nao kơ bruă anŭn, kiăng dưi jing dưi jơ̆ng. Laih ta hơdơr laĭ mơ̆n kơ bruă tơlơi či ruah ñu jĕ jăm jăk pơanăp anai ngày 19. Sa mơ̆ng hăm krah. Anŭn yơh ruah glaĭ ƀing ayŏng adơi ta krơ̆ng bruă sang Ơi Adai plơi Breng. Gưl anai lĕ tui ñu lĕ 13 čô. Tui anŭn ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ tơlơi ruah anŭn kiăng kơ huai hmâo tơlơi hơget ñu trŭk trăk ôh, kiăng ñu hiam, kiăng ñu hlom ƀom. Hlơi Ơi Adai kiăng yua đĭ ngă bruă sang Ơi Adai plơi Breng. Ơi Adai ƀuh pran jua ană mơnuih ƀing ta anăm lăm ñu rơđah biă mă. Ta lăng gah glai, ƀing mơnuih rơgơi, ƀing mơnuih kơhnâo, ƀing mơnuih thâo jăk. Samơ̆ amăng pran jua anăm anŭn ñu, ană mơnuih ƀing ta ƀu tơƀuh ôh. Kâo dưi khĭn laĭ tơlơi anai. Tui anŭn yơh ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ tơlơi ruah anai. Kiăng ñu djơ̆ tui hăng Ơi Adai kiăng. Tơlơi ƀing ta găt. Tơdah lĕ tui hăng ană mơnuih ƀing ta, sa ană ta lăng ƀing mơnuih kơdrưh, ƀing mơnuih kơhnâo, tơlơi ƀing mơnuih rơgơi. Samơ̆ Ơi Adai laĭ. Ta dơr bĕ, Ơi Adai yua rah ơi Môis, Dawid. Sa čô čơđai đôč dưi ngă pơtao gah anăp kơ ƀing ană Israel. Anŭn bruă Ơi Adai. Tơdah iâu laĭ djru mơ̆n kơ bruă tơlơi čơruah. Laih iâu laĭ brơi mơ̆n kơ tơlơi nanao tơlơi ƀing ta trông sai kơ bruă sang Ơi Adai plei Breng ta. Năng ai ñăn. Dŏ bruă kơ giŏng jăk ră anai ană jĕ jăm jăk rơgong sang Ơi Adai ƀing ta. Yua rơbin pơsơi gah anăp gah grông anai, ñu phŏ abih bah. Ñu yơh pơanăp anai mơ̆n, sang Ơi Adai pơmĭn. Hloh kơ tơlơi ƀing ta ruah anai pơpre pơkra glaĭ rơgong. Yua kơ arăng sang pŏk lan pơanăp anai kơnh lĕ, arăng sang rĭ rai pơ lăm dơ̆ng djĕ lan sang ta anai anai. Tơdang ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ bruă ƀing ta sang yang. Lĕ tăng tiếp kơ bruă ngă sang se dơ̆ng. Yua kơ se ayŏng adơi ƀing ta anai jai lĕ se hiam hiam dơ̆ng pioh pơ iă, pioh ƀơi jan, ñu ƀu klă ôh. Anai sang se tơdeh ñu bŏ bĕ. Ta iâu laĭ mơ̆n kơ bruă tơlơi či ngă sang se kơ anăp dơ̆ng. Tui anai yơh, mông anai ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Tơlơi ƀing kâo đŏk đĭ, kâo ră đĭ, tăp năng ñu ƀu djŏp tôm ôh. Kiăng Yang Bơngăt Hiam mơ̆n či pơhơdơr brơi kơ pô iâu laĭ, kiăng kơ djơ̆ tui hăng Ơi Adai. Mă bruă pran jua pô iâu laĭ anŭn rơkâo kơ ơi Mơčun, đĭ rơnăp iâu laĭ. Ơi Adai Ama Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, prŏng prin biă mă Khua Yang. Ih jing Ơi Adai Yang pô hrih pơjing adai lŏn, pô hrih pơjing abih bang mơnơ̆ng mơnuă, pô hrih pơjing ană mơnuih gơmơi, tui hăng pô Ih, ană mơnuih gơmơi, pô kơnăl hlôm mơnơ̆ng Ih hrih pơjing ană mơnuih gơmơi, yôm pơphan biă mă Khua Yang. Hmâo bơngăt jua, hmâo lir gŏp Ih Khua Yang. Mơguah anai Khua Yang jing guah hrơi hiam klă răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Abih bang ană mơnuih mơnam ƀơi rŏng lŏn tơnah, ƀơi rŏng lŏn čar, hlơi pô Ih ruah iâu jing ană bă Ih, leng kơ nao ƀon kơkuh kiăng kơ bơni hơơč kơ Ih ơ Khua Yang. Rơkâo mơ̆n Khua Yang tơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi mơguah anai, gơmơi hơ̆k mơak pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih. Bơni kơ ană mơnit mông anai Khua Yang, kâo gŭ dơ̆ng anăp Ih, lăm anăp phung sang Ơi Adai. Iâu laĭ pơala brơi kơ dôm ta bruă tui hăng pô wai lăng hmâo pơthâo laih ơ Khua Yang. Rơkâo Ih ơ Khua Yang, djru tui hăng ƀing ayŏng adơi hmâo čih đĭ, mơit đĭ hră amăng anai, Khua Yang. Rơkâo Ih tơlơi djru, kar hăng yă yôi, hmâo tơlơi ruă, tơlơi đih sang ñu drao. Kơnang tơlơi dưi sem yang Ih, nao čuă ngui, čuh lum, lĕ pơsuaih pơhlao brơi tui tơlơi kiăng. Laih dua dơ̆ng ơ Khua Yang, lĕ ơi Kuñ, plei Breng Sa mơ̆n, hmâo tơlơi ruă, laih rih bra. Rơkâo Ih nao čuă ngui, kar kaĭ mơ̆n ơ Ama Khua Yang. Laih anŭn guah anai ƀing gơmơi hơ̆k mơak, hrŏm hơbĭt hăng ană bă Ih sa čô čơlah đuaĭ sui thŭn jŭn blan, ră anai ñu wơ̆t glaĭ kơ Ih. Pô anŭn jing H'Yuen, ơ Khua Yang, plei Jut Dua, laih dŏ bơnai pơ plei Blang Sa. Guah anai gơñu rai jơnum pơtŭm hrŏm hơbĭt tơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi. Ơ Khua Yang, ƀing gơmơi pŏk tơlơi hơ̆k mơak. Yua kơ dôm hră tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih laih, 100 drơi triu, sa drơi tơluh đĕ mơ̆ng war, rơngiă laih pô wai anŭn hiơ̆k wil hiơ̆k nak tui duah tui su, ƀuh triu anŭn, ñă ba glaĭ pơ sang, iâu ding kơna, mă mơ̆, rơmô, laih teh, laih hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt hăng kar hăng triu hmâo čơlah wơ̆t glaĭ pơ war, ơ Khua Yang. Ră anai rơkâo mơ̆n Ama ơi, gơmơi pŏk tơlơi hơ̆k mơak mơguah anai hmâo sa čô ană bă Ih wơ̆t glaĭ, rơkâo Ih djru ñu. Tơlơi hơdip ñu čang thâo pơplih sĭt, laih tơlơi hơdip ñu mă tŭ, laih đaŏ sĭt kơ Ih, ơ Khua Yang jing Ơi Adai pô pơklaih. Ră anai tơ̆ng krah ƀơi adai ƀing gơmơi Khua Yang dŏ lu ƀing ayŏng adơi gơmơi čơlah đuaĭ mơ̆ng thŭn 2001, hlŏng truh ră anai ƀĕ kơ 20, ƀĕ kơ 30 thŭn, ơ Khua Yang, ka wơ̆t glaĭ kơ Ih, ơ Khua Yang, dŏ lu la đôč. Rơkâo tơlơi dưi sem yang Ih mă bruă pran jua ƀing ñu, laih thâo hơdơr rơngiă thâo wơ̆t glaĭ kơ Ih, ơ Khua Yang. Mă rơngot mơ̆n sa boh anih, tơ̆ng krah ƀing ană bă Ih plei Miah, Khua Yang, hlâo adih đaŏ lu, tơdơi mơ̆ng anŭn laih dơ̆ng črŏk jơlan laih tui grup tơlơi mơta tơlơi đaŏ pơkŏn. Samơ̆ ră anai hmâo mơta tơlơi đaŏ pơkŏn mŭt nao pơ anŭn dơ̆ng, laih anŭn hmâo ƀing mơnuih lu mŭt nao pơ anŭn. Ơ Khua Yang, ră anai ƀĕ kơ 70 čô tui mŭt kơ grup mơta tơlơi đaŏ phrâo ră anai. Samơ̆ soh hơđăp, ơ Khua Yang, dŏ ƀiă mơnuih, rơkâo Ih djru ƀing dŏ hơđăp dŏ hơđơ̆ng amăng tơlơi đaŏ, čang kơ ñu đaŏ tŭ mă tơlơi phrâo hiam sĭt kơ Ih, Yua ding kơna Ih ơi Pôl hmâo čih laih: Rơngiao mơ̆ng tơlơi kâo pơtô tơlơi đaŏ tơlơi phrâo hiam anai, ƀu hmâo tah tơlơi phrâo hiam pơkŏn kiăng kơ ƀing gih tŭ mă tơlơi đaŏ, ơ Khua Yang Ama. Mông anai dơ̆ng Khua Yang rơkâo Ih djru kơ bruă phung sang Ơi Adai tar ƀar tơnah, Ih djru ding kơna Ih git gai wai lăng rĭm boh sang Ơi Adai, kiăng hmâo kơ rơgơi tơlơi hnâo, tơlơi thâo mĭn, kơ mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi. Hlak mông anai ding kơna Ih ơi yă Misen, čang kơ Ih pha brơi tơlơi rơgơi, tơlơi thâo mĭn, tơlơi suaih pral. Ană bă ñu wơ̆t ană čô ñu rơkâo mơ̆n. Laih anŭn pô djru bruă dua čô, hrup hăng ding kơna Ih Malian, sang anŏ ñu, ding kơna Ih Malanel, sang anŏ ñu. Laih anŭn djru mơ̆n pô pơtô pơyơr, ding kơna Ih Bưk, Ih Tuinh, Ih Lena. Djru sang Ơi Adai Than, ding kơna Ih Lena gah Ia Hrung Ia Ƀă, ding kơna Ih Bưk gah thị trấn B7, B4, ding kơna Ih Tuinh gah B3, B2 adih, rơkâo Ih dŏ pĭt abih bang ƀing gơñu. Kiăng hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi hnâo, thâo git gai wai lăng ba ƀing đaŏ rơbat lŏn djơ̆ lŏn klă, amăng tơlơi huĭ pŭ, amăng tơlơi gưt asăp, amăng tơlơi ngă pơmơak Ih Khua Yang. Djru mơ̆n ơ Khua Yang tơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi, brơi prăp kơ tơlơi ruah tháng yang mơnăp anai. Lơ 19 Khua Yang, kơnang Ih dŏ hơbĭt tơ̆ng krah phung ƀing djru đaŏ ană bă Ih, hlơi pô či ruah, laih anŭn tui hlơi hăng tơlơi Ih kiăng Khua Yang. Ăt djru mơ̆n ƀing ayŏng adơi ƀing mơnuih đăp, ơ Khua Yang, pĕh 12 čô, ră anai abih bruă, laih pơanăp anai či ruah glaĭ hmâo mơnuih phrâo mŭt, laih anŭn ruah hrŏm hơbĭt pơanăp anai Khua Yang. Kơnang tơlơi dưi sem yang Ih gum grŏp wai lăng pơgang djru amăng hrơi anŭn, ding kơna Ih či yua boh pơhiăp ding kơna Ih wai lăng, laih hơdră amăng tơlơi ruah, laih čang hmâo tơlơi hlom ƀom, laih hiam mơak pơmơak Ih Khua Yang. Djru mơ̆n tơkrah bruă sang Ơi Adai gơmơi, mơ̆ng anai klâo rơgao, dŏ brơi prăp mĭn kơ bruă pơanăp, amăng tơlơi rơgong sang Ơi Adai, ñu tơl laih, ñu phŏ laih, laih anŭn gơmơi či pơdơ̆ng man đĭ, laih anŭn mĭn kơ sang se dơ̆ng mơ̆n, kơnang Ih pô mơ̆n djru abih bang laih anŭn Khua Yang. Ama hơi mông mơnit anai kâo dơ̆ng pơanăp Ih, laih anŭn iâu laĭ đĭ hơget tơlơi kiăng ƀing gơmơi, tơkrah sang Ơi Adai ƀing gơmơi, kơ Ih pô, čang Ih djru gơmơi pơanăp anai Khua Yang, tui hăng tơlơi Ih kiăng mơ̆n, tui hăng tơlơi khăp tơlơi pap Ih Khua Yang. Kâo kơkuh bơni Ih mông anai, kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng dram gơnam. Ơi Adai pha brơi ƀing ta amăng sa hrơi kơm. Tơlơi wih wang mă bruă đa sĭ mơnia krô čan. Ơi Adai ƀu kơƀah ôh, Ơi Adai ƀu lui ƀing ta ôh. Ơi Adai hmâo hơdră hiam brơi kơ ƀing đaŏ ƀing ta. Kơ anai ba hrơi gơnam sang Ơi Adai, rơkâo kơ amĭ Ben, rơkâo kơ wa ñu Thê, ơi Tơ̆ng, ama Khanh. Anai, tŭ gơnam ba hră pơanăp anai. Ta lŏk hrŏm hơbĭt mrô 228. Ta adoh dŏ pă ñu kruh lĕ. Ta abih juhĭ tơlơi adoh. Ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 228. kơp bĭt hăng wa ñu Athê đĭ anăp anai iâu laĭ, pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, prŏng prin biă mă ơ Ama. Gơmơi lăng glaĭ tơlơi khăp Ih hăng ană mơnuih gơmơi, gơmơi ƀu dưi hmâo ôh. Ơ Khua Yang, Ih jing Ơi Adai lăp biă mă gơmơi pơpŭ, lăp biă mă gơmơi bơni, lăp biă mă gơmơi nanao đuaĭ kơjăng kơ Ih. Kiăng thâo dŏ jĕ Ih, hăng thâo pơgop pơlir Ih, ơ Ama. Ƀơi mơguah anai, ơ Khua Yang, gơmơi ƀuh glaĭ gơmơi jing mơnuih Ih hrih jing, jing mơnuih Ih iâu ruah, yap gơmơi jing ană plơi pla Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih dưi dŏ hơbĭt gơmơi dơ̆ng mơ̆ng phŭn hơdră gơmơi mŭt nao. Ơ Khua Yang, dôm ană bă Ih pơyơr đĭ tơlơi adoh, tơlơi pơyơr đĭ bah tơlah ñu bơni kơ Ih. Ih hmâo pha brơi gơmơi rĭm čô, ơ Khua Yang, amăng sa hrơi kơm rơgao. Ơ Khua Yang, wih wang mă bruă, laih tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi, Ih pô ƀu lui gơmơi ôh. Ƀơi mơguah anai, ơ Khua Yang, ñu ñă rai gơnam ñu, ơ Khua Yang, pơyơr đĭ kơ tơlơi bơni hơơč Ih hmâo pha brơi gơmơi amăng sa hrơi kơm. Ơ Khua Yang, đơđa sĭ nia grô čan, đơđa bruă arăng jang gơ̆p lu, ơ Khua Yang, tơlơi hơdip gơmơi phara phara ñu tơdu duah. Samơ̆ ơ Khua Yang, Ih pha brơi gơmơi tơlơi mơyun hiam đơ̆ng gơmơi ba rai ƀơi sang yang Ih. Ñu pơyơr đĭ kơ Ih, yua boh hiăp Ih laĭ laih, ơ Ama ah. Pơpă dram gơnam ƀing gơmơi dŏ, pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi dŏ pơ anŭn mơ̆n. Ơ Ama ah, kiăng ƀing gơmơi thâo kơm bĕ dram gơnam amăng adai adih. Yua kơ ƀu hmâo briêng ƀơ̆ng mua reh ôh. Mơnuih kŏn thâo mă tơlơi mă dơ̆ng lơi. Ơ Ama, tơlơi anŭn yơh kiăng gơmơi rĭm čô thâo pơyơr đĭ kơ Ih. Ơ Ama, kiăng gơnam anai mơ̆n. Ơ Ama, Ih tuh brơi tơlơi hiam kơ ayŏng adơi. Đơđa tui hăng pran jua ñu hmâo. Đa pơyơr sa črăn amăng 10 kơ Ih. Ih brơi tơlơi mơyun hiam mơ̆ng tơlơi hơdip, mơ̆ng tơlơi đaŏ. Truh kơ sang anŏ, ñu hmâo tơlơi mơyun hiam, thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh dơ̆ng. Đơđa čơra tui hăng gơmơi hmâo yua laih gơnam anai mơ̆ng rai klon gao. Hơget ka lăp ôh, Ih pô pap brơi, čang mă Ih djru gơmơi. Yua gơnam anai, sang adai Ih dưi kơ prŏng đĭ, tui kiăng thâo yua djơ̆ tui Ih hơdră Ih kiăng, ơ Ama. Anăm yua ôh tui tơlơi gơmơi pơmĭn, tơlơi kiăng gơmơi pô, samơ̆ kiăng yua bruă anai kiăng đĭ jing sang adai Ih djơ̆ tui Ih kiăng kơ kaĭ mơ̆n Khua Yang. Ƀơi mông anai ơ Ama, gơmơi klâo pă ayŏng adơi gơmơi pioh laih ƀơi kơƀang pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih mă tŭ yua djơ̆ tui gah anăp anai Khua Yang. Gơmơi pơyơr gơnam pran jua gơmơi rĭm čô ƀơi tơngan Ih, čang rơmang Ih hmư̆ yua djơ̆ tui Ih kiăng kơ kaĭ mơ̆n Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih mông anai, gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt, iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tui tơlơi adoh ƀing tha hrăl. Nao pơ Khua Yang tơngan đôč đač. Ñu laĭ: Kâo ƀu huĭ tơlơi djai dơ̆ng tah. Tơdang Yêsu hmâo pơklaih kâo laih, bưp Ñu hăng tơngan đôč đač. Hiư̆m či pơhiăp hăng Pô Pơklaih ta lĕ? Ơ ayŏng adơi, ta mă tŭ tơlơi pơklaih, ƀu hmâo prăk ôh, ƀu hmâo mah ôh. Kơnơ̆ng ƀing ta đaŏ tŭ jum Yang Yêsu tôm boih. Brơi ƀing ta thâo krăn, ta hmâo laih kơ tơlơi pơklaih. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai lu biă mă. Tui anŭn yơh, guah anai ƀing ta mơak, ayŏng adơi ƀing ta wơ̆t glaĭ Ơi Adai, anŭn bruă Ơi Adai. Ñu laĭ: Ơ gơyut hơi, mă bruă tañ bĕ, tơdang yang hrơi ăt dŏ pơčrang, tơdang mlam truh ƀu thâo bruă dơ̆ng tah. Trŭn tơlơi adoh akŏ kơ ƀing tha hrăl. Mơguah anai 488. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ tơpul ƀing tha. Ñu hmâo pơyơr laih tơlơi adoh, boh tơlơi adoh anai ñu sa tơlơi yom biă mă. Tui anŭn yơh, ñu liên quan nao đến glaĭ bơngăt mơnuih ƀing ta. Tui anŭn yơh mông anai, kiăng ta hmư̆ klă tơlơi pơhiăp Ơi Adai, kiăng kơ ƀing ta prăp pre mơ̆n. Hlâo ta či hmư̆ hmâo pô kiăng kơ đŏk pơthâo brơi ƀing ta anŭn boh hiăp Ơi Adai amăng hră Luk hăng hră Yôhan. Rơkâo kơ Ama Khanh. Ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, hră Luk, črăn 21, êlan 1 truh êlan 4. Đah kơmơi blâo pơyơr prăk, Yêsu ngak mơta lăng laih anŭn ƀuh kơ ƀing drŏng plĕ prăk gơñu pơyơr amăng hip prăk sang kơkuh pơpŭ. Yêsu ăt ƀuh mơ̆n sa čô đah kơmơi blâo ƀun rin pơyơr 2 su. Ñu laĭ: Sĭt biă mă, Kâo laĭ kơ ƀing gih, đah kơmơi blâo ƀun rin anai pơyơr lu hloh kơ abih bang ƀing pơkŏn. Yua kơ abih bang ƀing anŭn mă prăk rơbeh gơñu pơyơr kơ Ơi Adai. Bơ kơ đah kơmơi anai ƀun rin biă mă, samơ̆ gơñu mă abih dram gơnam gơñu hmâo kiăng dŏ hơdip pơyơr hĭ kơ Ơi Adai. Amăng hră Yôhan dơ̆ng črăn 6, êlan 1 truh kơ jơlan 13. Yêsu čem 5000 čô mơnuih. Giŏng kơ anŭn, Yêsu găn nao pơ hang gah dih ia rơsĭ Galilê, anăn pơkŏn dơ̆ng ia rơsĭ Tiberias. Sa phung mơnuih lu đuaĭ tui Ñu, yua kơ gơñu hmâo ƀuh gru tơlơi mơsêh mơyang Yêsu pơsuaih ƀing mơnuih duăm ruă. Yêsu đĭ pơ čư̆ laih anŭn dŏ ber pơ anŭn hrŏm hơbĭt hăng ƀing ding kơna Ñu. Hrơi phet tơlơi găn kơ ƀing ană Yuđa jĕ truh yơh. Tơdang Yêsu ngak mơta, Ñu ƀuh phung mơnuih lu rai pơ Ñu. Ñu laĭ kơ Philip: Pơpă ƀing ta či blơi ƀañ tơpŭng kiăng brơi kơ ƀing mơnuih anai ƀơ̆ng? Yêsu laĭ tui anŭn kiăng lông lăng Philip, yua kơ Ñu thâo laih hơget Ñu či ngă. Philip laĭ glaĭ: 200 đônia blơi ƀañ tơpŭng, wơ̆t dah pha brơi rĭm čô ƀơƀiă đôč ăt ƀu djŏp mơ̆n. Samơ̆ sa čô amăng ƀing ding kơna Ñu, Andrê, adơi Simôn Pêtrôs, laĭ kơ Yêsu: Hmâo sa čô čơđai đah rơkơi, hmâo rơma klŏ ƀañ tơpŭng pơdai ôrgơ hăng dua drơi akan, samơ̆ hiư̆m dưi djŏp kơ mơnuih lu lin anai? Yêsu laĭ: Brơi kơ ƀing ană plơi pla dŏ ber bĕ. Ƀơi anŭn hmâo lu rơ̆k, tui anŭn ƀing gơñu dŏ ber. Hmâo năng ai 5000 čô đah rơkơi. Yêsu mă ƀañ tơpŭng, giŏng kơ bơni hơơč kơ Ơi Adai, Ñu pơpha brơi ƀing dŏ ber ƀơi anŭn. Ñu pơpha wơ̆t akan mơ̆n tui hăng hơdôm gơñu kiăng. Giŏng gơñu ƀơ̆ng trơi laih, Yêsu laĭ kơ ƀing ding kơna Ñu: Duñ mă čơđeh meh ƀañ tơpŭng akan rơbeh, anăm pơrơñă hĭ đôč đač ôh. Anŭn yơh gơñu duñ abih čơđeh meh anŭn hmâo bă 12 bai čơđeh meh mơ̆ng rơma klŏ ƀañ tơpŭng pơdai ôrgơ, anŏ arăng hmâo ƀơ̆ng laih. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ met mơ̆ khanh đŏk pơhiăp Ơi Adai ñu giŏng laih. Anai hăng tơlơi pơpŭ rơkâo abih bang ta tơgŭ dơ̆ng, kiăng ta mă tŭ jum drông pơhiăp Ơi Adai, kâo ding kơna Ơi Adai djru bruă. Ƀing ta sa pran jua hơbĭt kâo hlâo ƀing ta hmư̆ boh hiăp, sa pran jua kâo iâu laĭ. Ană pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, ơ Ama. Mơnit mông anai gơmơi nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, găn kơ hmư̆ boh hiăp Ih, ơ Ama. Ană rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam Ih pŏk brơi pran jua tơlơi pơmĭn kơ ƀing ču đaŏ Ih. Ih pha tơlơi bơni hiam Ih, Ih črăč ia jâo Ih amăng ƀơ̆ng jơlah ană. Hơget ană hmâo dưm ta prăp rai laih, rơkâo Ih mơ̆n pô djru. Hơget ană hmâo tơbiă rai amăng bah hiăp ană, ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng pran jua ană ôh, samơ̆ tơbiă rai mơ̆ng tơlơi dưi Yang Hiam Ih, ơ Ama. Ană jao pơyơr mông gơmơi hmư̆ boh hiăp Ih, hrăm boh hiăp Ih, amăng tơlơi dưi Yang Hiam Ih gưt gai. Ană iâu laĭ Ih pô pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Phung sang rem ta tơpĕr. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ pô čih hră sang Ơi Adai Plei Breng ƀing ta, ơi Ưn. Amăng anŭn hmâo lu ƀing djru bruă jing tha sang yang amăng chi hội ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai, ƀơi mông pă ƀing ta dưi mŭt nao amăng sang mơyang Ơi Adai kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai, anŭn jing sa tơlơi pŭn mơyun yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih, tha sang yang Ama Khanh hmâo đŏk găn brơi ƀing ta dua hră. Amăng anŭn ƀing ta hmư̆ hră Luk črăn 21, mă mơ̆ng črăn 1 truh kơ črăn 4. Boh hiăp anai hmâo ră nao kơ tơlơi pơyơr. Amăng anŭn hmâo dua kơnuih. Pô đah kơmơi blâo hăng ƀing mơnuih drŏng. Ta hrăm lu laih kơ tơlơi boh hiăp anai. Laih amăng anŭn dơ̆ng, amăng hră Yôhan črăn 6, mă mơ̆ng črăn 1 truh kơ 13, ăt ră nao kơ tơlơi pơyơr kar kaĭ mơ̆n. Sa čô čơđai pơyơr rơma klŏ ƀañ hăng dua drơi akan. Khua Yang Yêsu ngă tơlơi mơsêh mơyang, dưi čem truh kơ 5000 akŏ mơnuih. Amăng dua hră anai, kiăng hrăm tơlơi hơget kơ rĭm čô ƀing ta. Tơdang ră nao kơ tơlơi pơyơr, năng ai hmâo mơnuih ñu či pơmĭn lăng laĭ hăng kâo. Sang Ơi Adai Plei Breng dưi hmư̆ hing, ƀing ană bă Ơi Adai khăp kơ Ơi Adai. Ƀing ană bă Ơi Adai khĭn pơyơr kơ Ơi Adai. Huai quan trọng đơi ôh, kiăng kơ pơtô hrăm kơ tơlơi pơyơr. Năng ai hmâo mơ̆n mơnuih ñu pơmĭn tui anŭn. Samơ̆ tơlơi pơhiăp anai čang rơmang rĭm čô ƀing ta lăng ƀuh glaĭ tơlơi pơtô hrăm Ơi Adai. Tơlơi pơyơr rĭm čô ƀing ta ñu djơ̆ găl, ñu ngă pơmơak kơ Ơi Adai kah, ƀôdah ngă rơngot kơ Ơi Adai. Akŏ tơlơi hrăm ƀing ta hmâo ƀuh laih, dưi čih pioh ƀơi anăp ƀing ta anŭn. Rơbeh mơ̆i pơyơr, ƀôdah pơyơr mơ̆i ƀing ta či rơbeh. Ăt găn nao kơ tơlơi hrăm ƀing ta anai mơ̆n, akŏ phŭn anai mơ̆n. Ta pơpha dua mơta ƀing ta kiăng pơhrăm hrŏm hơbĭt. Mrô sa, rơbeh mơ̆i ƀing ta pơyơr. Ƀing ta lăng amăng jơlan 4a, Luk črăn 21 jơlan 4a. Khua Yang Yêsu laĭ kơ ƀing mơnuih drŏng hiư̆m pă? Yua kơ abih bang ƀing anŭn mă prăk rơbeh gơñu pơyơr kơ Ơi Adai. Gơnam rơbeh, ƀôdah prăk rơbeh, anŭn jing hiư̆m pă ƀing ta hluh? Gơnam rơbeh anai, ƀing ta hluh ñu hiư̆m pă? Gơnam rơbeh ƀing ta kiăng laĭ, tơdah ƀu hmâo ñu, kâo ăt hơdip bình thường. Gơnam kâo anŭn ñu ƀu ảnh hưởng ôh tơlơi hơdip kâo. Anŭn arăng ră nao kơ gơnam ƀing ta rơbeh. Hăng ƀing mơnuih tơdrong anai, gơñu rơbeh kah gơñu pơyơr. Tơdang gơñu ƀu rơbeh ôh, gơñu ƀu pơyơr kơ Ơi Adai ôh. Ta ƀuh rơđah biă mă, yua kơ abih bang ƀing anŭn mă prăk rơbeh gơñu pơyơr kơ Ơi Adai. Tơlơi anai kiăng laĭ, kâo khŏm hloh brơi tơlơi hơdip kâo hlâo, giŏng anŭn kah kâo mă pơyơr kơ Ơi Adai. Kâo hmâo rơbeh, kâo pơyơr. Sa rem ta hmư̆ ten kơ tơlơi anai. Ră nao kơ tơlơi ƀing ta juăt pơyơr sa črăn amăng pluh. Năng ai rĭm čô ƀing ta leng kơ thâo krăn sa črăn amăng pluh anŭn. Laih anŭn ƀing ta dưi găn pơyơr lu laih kơ Ơi Adai. Samơ̆ kâo kiăng kơ thâo klă kơ lĕ ƀing ta sa wơ̆t dơ̆ng. Ta hluh hiư̆m pă kơ pơyơr sa črăn amăng pluh. Hmâo mơnuih ñu pơmĭn tui anai. Pơyơr sa črăn amăng pluh kiăng laĭ, gơ̆n kâo yua giŏng tôm nôm amăng bruă ngă sang anŏ kâo. Kâo mă jên dŏ glaĭ anŭn, kâo pơyơr sa črăn amăng pluh kơ Ơi Adai. Kâo hmâo pơtô. Sang anŏ ƀing ta mă bruă lŏm sa blan 25 triệu. Amăng anŭn ta mă yua lĕ, kla lĕ kơ ta blơi gơnam anai gơnam adih. Kla phŭn thâo, ƀôdah kla gang jrao thâo, ƀôdah ta đóng học phí brơi kơ ƀing ană bă ta thâo. Dŏ glaĭ ƀing ta 5 triệu. Ta pơyơr kơ Ơi Adai dôm, kâo tơña ƀing ta. 500. Djơ̆ ƀĭ. Sa črăn amăng pluh ƀing ta yua giŏng abih amăng sang anŏ ƀing ta giŏng mơ̆. Phŭn dŏ glaĭ, anŭn kah ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai, djơ̆ ƀĭ. Hmâo ƀing mơnuih ñu pơmĭn tui anai. Samơ̆ brơi ƀing ta lăng ten, pơhiăp Ơi Adai laĭ. Anŭn jing gơnam rơbeh ƀing ta. Amăng 25 triệu anŭn ih thu hoạch, ih khŏm pơyơr abih tôm kơ 25 triệu anŭn, ih trích ñu. Ih ka ƀu yua ôh amăng sang anŏ ih, anŭn jing tơlơi pơyơr djơ̆. Ƀu djơ̆ dŏ glaĭ 5 triệu ih pơyơr kơ 500 kơ Ơi Adai, ƀu djơ̆ ôh. Anŭn jing gơnam rơbeh ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Prăk anŭn kâo pơyơr kơ Ơi Adai, ñu ƀu ảnh hưởng ôh tơlơi hơdip kâo. Ƀing mơnuih tơdrong anai, ñu pơyơr tui hăng tơlơi pơmĭn ñu hrup anŭn. Khua Yang Yêsu laĭ rơđah đong biă mă. Abih bang ƀing mơnuih tơdrong anŭn, ñu pơyơr prăk rơbeh ñu kơ Ơi Adai. Khua Yang Yêsu ƀuh rơđah biă mă pran jua kơ ƀing mơnuih tơdrong anai. Bơ pô đah kơmơi blâo anai hiư̆m pă? Khua Yang Yêsu ƀuh pran jua đah kơmơi anai hiư̆m pă? Ơ, ñu hiam biă mă yơh. Khua Yang Yêsu ƀuh ƀing mơnuih tơdrong anai. Tơdang gơñu ƀun rin tơnap tap hrup hăng pô đah kơmơi blâo anai, kơnơ̆ng hmâo 2 đồng xu đôč, kiăng laĭ 1/4 đồng xu đôč. Sĭt yơh ƀing mơnuih anai ñu ƀu pơyơr kơ Ơi Adai ôh. Yua kơ ñu pơmĭn, ta dŏ tơnap tap, hiư̆m pă ƀing ta thâo pơyơr kơ Ơi Adai. Kơđai glaĭ, Yang Yêsu jing pô laĭ lui hlâo thâo krăn. Tơdah đah kơmơi anai ñu sa čô mơnuih tơdrong hrup hăng ƀing mơnuih tơdrong anai, sĭt yơh pô đah kơmơi anai pơyơr lu hloh abih bang. Tơlơi anai kiăng kơ pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta hiư̆m pă. Khua Yang Yêsu lăng pran jua ƀing ta pơyơr. Khua Yang Yêsu lăng pran jua ƀing ta dŏ ƀơi gơnam pơyơr ƀing ta anŭn. Ơi Adai ƀu hmâo hơngah lui ôh prăk ƀing mơnuih tơdrong pioh ƀơi hip thŭng pơyơr anŭn. Anai jing boh hiăp Ơi Adai hmâo čih glaĭ. Samơ̆ tơlơi yom ƀing ta, Ơi Adai ƀu kiăng lăng ôh ih pơyơr dôm pă kơ Ơi Adai. Samơ̆ pran jua ih dŏ amăng anŭn. Kâo đŏk glaĭ kơ ƀing ta kiăng ƀing ta hmư̆ rơđah dơ̆ng amăng črăn 4. Yua kơ ƀing mơnuih tơdrong anŭn mă prăk rơbeh gơñu pơyơr kơ Ơi Adai. Samơ̆ pô đah kơmơi blâo anai, ñu jing sa čô mơnuih kơƀah, ñu pơyơr abih tơlơi ñu hmâo. Anai boh hiăp Ơi Adai hmâo rơđah biă mă yơh. Ta ƀuh jing sa tơlơi yom pơphan biă mă kơ sa čô đah kơmơi blâo anai. Hmâo sa boh hiăp yom biă mă hmâo čih tui anai: Pơyơr prăk kiăng pơrơđah kâo kiăng Khua Yang. Ƀu djơ̆ pơyơr prăk pơrơđah Khua Yang kiăng kâo ôh. Amăng tơlơi hiăp Yuan laĭ, dâng tiền là để bày tỏ tôi cần Chúa, chứ không phải dâng tiền là để bày tỏ Chúa cần tôi. Lu wơ̆t ƀing ta pơmĭn hrup anŭn. Tơdang kâo ƀu pơyơr ôh, sang Ơi Adai hmâo hơget? Hmâo sa tơlơi ră glaĭ tui anai. Sa čô ding kơna Ơi Adai. Hlâo kơ ñu mŭt amăng nhiệm sở, arăng ba ñu nao nhiệm sở plơ̆ng anŭn. Ñu laĭ tal blung ñu hmâo mă hră mơar mơ̆ng sa čô ƀing djru đaŏ. Tơlơi anai ngă rŭng răng kơ ƀing djă bruă kiăng laĭ ƀing tha sang yang. Pô ƀing djru đaŏ anai ñu čih tui anai. Ñu laĭ: Ơ ding kơna Ơi Adai. Ñu laĭ: Ơ ƀing tha sang yang. Kâo jing ƀing djru đaŏ, anăn kâo tui anai tui anai. Hlâo dih kâo hmâo pơyơr sa črăn amăng pluh brơi kơ Ơi Adai. Ră anai kâo ƀuh glaĭ, kâo kơƀah lu tơlơi. Kâo ƀu hmâo rơbeh ôh. Klih anŭn yơh, kâo čih hră mơar anai kiăng kơ sang Ơi Adai brơi glaĭ jên kâo, prăk kâo. Tơlơi anai hmâo sĭt. Sang Ơi Adai pơ Đà Nẵng tih. Kâo tơña rĭm čô ƀing ta. Pô djru đaŏ anai, ñu pơyơr laih kơ Ơi Adai. Amăng sang Ơi Adai anŭn, dưi mơ̆ mă glaĭ jên, số jên ñu anai, brơi glaĭ pô anŭn? Hmâo dua tơpul. Tơpul tal sa laĭ, hiư̆m thâo brơi glaĭ, yua kơ pô anai pioh laih amăng hip anŭn, ta hmâo čih pioh laih, ta brơi glaĭ ñu, Ơi Adai ƀu mơak ôh. Tơpul tal dua dơ̆ng, ta khŏm brơi glaĭ jên anŭn brơi kơ pô anai. Kâo tơña sang Ơi Adai ƀing ta, tơdang lĕ djơ̆ trường hợp anai amăng sang Ơi Adai ƀing ta, ta pơmĭn hiư̆m pă? Dưi brơi glaĭ, ƀôdah ƀing ta ƀu dưi brơi glaĭ? Brơi ƀing ta laĭ glaĭ. Tha sang yang ơi Bơčun laĭ ƀu brơi glaĭ ôh. Pô pơkŏn laĭ dơ̆ng. Dưi ƀu? Hlơi laĭ dưi, ƀing ta yơr tơngan. Ama Khanh laĭ dưi. Dŏ glaĭ ƀu dưi. Ta pơmĭn hrŏm hơbĭt. Ơi Adai brơi kơ ding kơna Ơi Adai anai xử lý hay biă mă. Ñu tơña. Kâo tơña ƀing gih, ñu laĭ. Hlâo kơ pô đah kơmơi ƀing djru đaŏ anai, ñu pơyơr kơ Ơi Adai. Ơi Adai thâo ƀu? Kâo tơña ƀing ta. Ơi Adai thâo ƀu pran jua ñu? Thâo. Gơ̆m lĕ thâo lĕ Ơi Adai khăp ƀu jên ñu? Ơi Adai ƀu kiăng ôh. Mặc dù ih pơyơr Ơi Adai 1 tỷ, ƀôdah 2 tỷ kơ Ơi Adai. Ơi Adai thâo krăn, yua kơ Ơi Adai, yua tiên tri. Ơi Adai thâo abih bang. Ih pơyơr ƀu xứng đáng hăng Ơi Adai. Ơi Adai ƀu kiăng ôh. Ding kơna Ơi Adai anai lĕ hiam hloh brơi glaĭ pô anŭn. Yua kơ sang Ơi Adai Yuan ñu hmâo biên lai čih rơđah đong. Ih pơyơr 1 tỷ, ñu čih pioh kơ ih 1 tỷ. Ih pơyơr 100 triệu, ñu čih pioh kơ ih 100 triệu. Khŏm mă brơi glaĭ pô anŭn. Kết quả ñu hiư̆m pă? Arăng lăng năng kơ pô anai. Tơlơi hơdip ñu khá giả ƀu. Samơ̆ pap ñai biă mă. Jơlai tơnap hloh dơ̆ng. Tơlơi anai kiăng laĭ kơ rĭm čô ƀing ta. Ơi Adai thâo krăn kơ abih bang ƀing ta, tơlơi hơget ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Mă ngă pơmơak Ơi Adai, ƀôdah ƀu ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Amăng hră Agê črăn 1, mă mơ̆ng črăn 1 truh kơ črăn 11. Ơi Adai pơtô ƀing ană bă Ơi Adai, sa tơlơi yôm phăn biă mă ră nao kơ tơlơi pơyơr. Ƀing ta ƀu kiăng kơ lơ̆k ôh, kâo kiăng kơ tóm tắt ƀing ta. Ñu laĭ dân Chúa lo cho mình, nhà mình, nhà Chúa thì bỏ hoang. Ta lăng amăng črăn 9, črăn 9. Sang kâo răm pơčah, rĭm čô ƀing gih hăt pơmĭn mă bruă kơ sang ƀing gih pô. Črăn 4 dơ̆ng, sang ƀing gih păng hăng hơnăp kơyâo. Tơdah ta hrăm nao kơ tơlơi hơdip ƀing mơnuih Israel amăng rơnŭk anŭn, rĭm gơñu hmâo sang laih man hăng boh pơtâo, hăng lŏn. Samơ̆ sang hlơi hmâo hơnăp kơyâo anai, tơlơi Yuan laĭ trần ván, anŭn arăng yap ñu sa boh sang drŏng, sa boh sang hiam. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai laĭ hiư̆m pă? Hmâo lu ƀing mơnuih kơnơ̆ng pơmĭn mă bruă hăt lo sang anŏ pô ñu đôč. Sang Ơi Adai hiư̆m pă? Pơčah anai, răm anai, răm adih samơ̆ gơñu ƀu lăng ôh. Hmâo sa hrơi kâo djru boh pơhiăp, kâo ăt ră nao kơ tơlơi anai sa boh anih. Tơdang mŭt nao amăng điểm nhóm anih anai, ta ƀuh rơngot biă mă. Âm thanh ñu, loa ñu răm goh, micro ñu ƀu thâo yua ôh. Bruă pĕ anŭn ăt ƀu hmâo mơ̆. Kâo tơña amăng anih anŭn. Hmâo sa čô tha sang yang ñu jak kâo ngui sang ñu. Kâo ƀuh sang ñu hiam biă mă. Sang hiam biă mă. Kâo tơña sang ih mơ̆n dôm. Ñu laĭ pĕh kơ 600. 600 triệu anŭn. Kâo nao sang kăn dơ̆ng. Hầu như tơlơi mă mơ̆ng 200 trở lên sang kơ ñu. Kâo pơhiăp čưt hăng pơhiăp jăk. Kâo laĭ dôm Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hăng ƀing ih. Kâo tơña truh kơ đang phê. Đơđa laĭ ñu pĕh 1 hecta. Thu hoạch amăng thŭn anai dôm tấn, dôm tấn. Kâo blŏk pơmĭn amăng pran jua kâo. Kâo ră thẳng hăng gơñu. Kâo laĭ djơ̆ ƀing gih dơ̆ng blơi loa âm thanh sang Ơi Adai anai dơ̆ng. Ñu laĭ ƀah. Kâo pơmĭn anai, ñu laĭ. Kâo dơ̆ng ba loa pơ sang kâo dih. Yua kâo ƀu yua tah. Kâo dơ̆ng ba sang Ơi Adai yua kơ loa kâo pơ anŭn. Sa tơlơi rơngot biă mă. Kâo yua boh hiăp anai. Kâo hiăp thẳng kơ pô anai. Mơnah abih ƀô̆ mơta ñu. Ơi Adai ƀu kiăng ôh gơnam sô ƀing ta. Ơi Adai ƀu kiăng ôh gơnam yư ƀing ta. Lơ̆m sa boh sang, pơyơr Ơi Adai 5 triệu kiăng kơ blơi sa boh loa, ƀu anăm ôh. Đúng, boh hiăp Ơi Adai amăng hră Agê laĭ: Nhà ta thì hoang vu. Samơ̆ gih hơnơ̆ng lo kơ man sang gih, kra sang gih, sang kâo gih ƀu lo ôh. Khua Yang Yêsu laĭ tui anŭn. Sa tơlơi ră dơ̆ng, kâo hmâo sưu tầm, sa tơlơi ră hmâo sĭt, pơ čar tač rơngiao adih. Kâo ăt hmư̆ găn mơ̆ng ding kơna ăt Ơi Adai ră glaĭ. Hmâo sa hrơi, ƀing djru đaŏ ñu jak jum ding kơna Ơi Adai ngui pơ sang ñu ƀơ̆ng huă. Pô djru đaŏ anai ñu ră hăng ding kơna Ơi Adai tui anai. Ñu laĭ: Ơ ding kơna Ơi Adai, kâo pơmĭn anai kiăng kơ pơyơr kơ sang Ơi Adai. Gơ̆n kâo hmâo rơbeh. Gơ̆n mông kâo rơbeh. Kâo pơyơr hrơi mông kâo, kâo pơyơr kơ jên kăk kâo brơi kơ sang Ơi Adai. Ƀơi mông anŭn, ding kơna anŭn hmâo mơtam tơlơi hrăm amăng pran jua ñu. Ding kơna Ơi Adai ñu ƀuh sa lŏng ia arăng khui laih lah pioh ƀơi sang ñu. Ding kơna Ơi Adai mă ia rơbeh anŭn kring ƀơi čŏk ñu. Pô anai ñu ƀuh tui anŭn, ñu laĭ: Ơ ding kơna Ơi Adai, ih lui mơñum ia rơbeh anŭn, kâo mă brơi ih ia phrâo. Yua kơ ia anŭn arăng khui, arăng mơñum lơleh beh, kâo mă brơi ih ia phrâo. Ta ƀuh. Ană mơnuih hăng ană mơnuih ƀing ta dŏ lịch sự. Kiăng kơ brơi gơnam phrâo brơi kơ dŏ tơdruă ta mơ̆. Samơ̆ hăng Ơi Adai ƀing ta, dưi mơ̆ ƀing ta yua kơ gơnam sô ƀing ta, yua gơnam rơbeh bĕ ƀing ta, brơi kơ Ơi Adai ƀing ta. Anai yơh jing mrô sa ƀing ta hrăm. Rơbeh mơ̆ pơyơr. Djơ̆ mơ̆ tơlơi anai kiăng kơ hrăm kơ ƀing ta. Mrô dua. Pơyơr mơ̆ rơbeh. Luk črăn 21 mă jơlan 2 truh črăn 4 čih tui anai: Yêsu ăt ƀuh mơ̆n sa čô đah kơmơi blâo ƀun rin pơyơr 2 su. Ñu laĭ: Sĭt biă mă Kâo laĭ kơ ƀing gih, đah kơmơi blâo ƀun rin anai pơyơr lu hloh kơ abih bang ƀing pơkŏn. Yua kơ abih bang ƀing anŭn mă prăk rơbeh gơñu pơyơr kơ Ơi Adai. Bơ kơ đah kơmơi anai ƀun rin biă mă, samơ̆ ñu mă abih dram gơnam ñu hmâo, kiăng dŏ hơdip pơyơr hĭ kơ Ơi Adai. Khua Yang Yêsu laĭ tui anŭn. Khua Yang Yêsu laĭ amăng abih bang ƀing mơnuih pơdrŏng anŭn, wơ̆t dah ñu pơyơr 1/100 kơ Ơi Adai. Ƀôdah ƀing ta ră ñu glông hloh dơ̆ng 1/200, 2/100 kơ Ơi Adai. Ƀôdah lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Ta hmâo tơlơi hrup anŭn. Samơ̆ Khua Yang Yêsu đánh giá pô đah kơmơi anai, ñu pơyơr kơ Ơi Adai 100%. Ta ƀuh tơlơi hơdip pô đah kơmơi blâo anai, ñu tơmah hăng pô ñu. Djơ̆ mơ̆? Ñu tơmah hăng Ơi Adai. Samơ̆ ñu ƀu tơmah hăng pô ñu ôh. Phung sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ lăng ten kơ tơlơi anai. Pô đah kơmơi blâo anai, tơdang ƀing ta hrăm đao sâo ñu. Ta ƀuh ñu hai biă mă. Ñu phara hloh kơ đah kơmơi blâo amăng rơnŭk anai. Amăng rơnŭk anŭn ñu hmâo jên kăk prăk su ñu dôm pă. Ñu kơnơ̆ng krem, ñu kơnơ̆ng răk, yua kơ ƀơi mông ñu hmâo tơlơi ruă truh, ƀu hmâo hlơi ôh djru ñu. 2 đồng xu anai, amăng rơnŭk anŭn ñu ƀiă đôč giá trị ñu. Samơ̆ sĭt biă mă yơh. Djơ̆ biă mă ñu ƀơi mông anŭn. Đah kơmơi anai ñu kơnơ̆ng pơyơr một phần kơ Ơi Adai đôč. Tơdang kâo ña kơ tơ̆ng krah rĭm čô ƀing ta, amăng trường hợp anŭn. Sang anŏ ƀing ta koh hơget weh ƀu hmâo tơlơi hơget dơ̆ng tah. Khĭn ƀu ta pơyơr 100% kơ Ơi Adai. Năng ai kâo ră kơ pô. Kâo pơyơr sa krah kơ Ơi Adai. Kâo răk lĕ kâo sa krah. Ta bơni kơ Ơi Adai biă mă, pô đah kơmơi anai. Ñu pơyơr abih kơ Ơi Adai. Hnal tuč ñu hiư̆m pă, wơ̆t dah amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀu hmâo čih rơđah ôh, ta thâo krăn pô đah kơmơi anai ñu hơdip hrăp tui hăng tơlơi khăp pap Ơi Adai. Boh pơhiăp Ơi Adai hmâo pơthâo ƀing ta, pơyơr sa črăn amăng pluh, anŭn jing tơlơi pơyơr Ơi Adai či tuh tơlơi mơyun mơ̆ng adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta, djơ̆ mơ̆? Amăng hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ta juăt hrăm amăng hră 1 Pơtao, črăn 17, jơlan 12. Ră nao kơ đah kơmơi blâo pơ plơi Sarepta. Ƀơi rơnŭk tơnap tap ƀu hmâo asơi huă mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Pô laĭ lui hlâo Êli, ñu rơkâo, ñu tơña kơ đah kơmơi blâo anai: Rơkâo ih pha kâo mơñum ia. Pô đah kơmơi anai kring pơ ia. Tŏ dơ̆ng, Êli tơña tơlơi hơget dơ̆ng: Rơkâo ih pha kâo ƀañ dơ̆ng. Pô đah kơmơi blâo anai laĭ glaĭ kơ Êli hiư̆m pă? Kâo đŏk brơi ƀing ta. 1 Pơtao, črăn 17, črăn 12. Kâo ƀu hmâo ƀañ ôh, kơnơ̆ng dŏ sa kơpơ̆t tơpŭng amăng čeh, laih anŭn ƀiă ia muă amăng get đôč. Anai nê, kâo duñ dua ƀĕ djuh. Giŏng anŭn pơkra mơnơ̆ng anŭn kơ kâo, laih anŭn kơ ană đah rơkơi kâo, giŏng kơ ƀơ̆ng gơmơi či djai yơh. Phung sang Ơi Adai ta lăng amăng anai. Yua hơget pô đah kơmơi anai ñu ƀu duñ ôh djuh sa pŏk prŏng? Ta hluh dih boh pơhiăp Ơi Adai anai. Dŏ ñu kơnơ̆ng dua ƀĕ djuh đôč, tơlơi hơget kiăng laĭ anai. Yua hơget pô đah kơmơi anai ñu ƀu duñ ôh sa, yua một bó củi lớn. Yua kơ tơlơi anai kiăng laĭ, yua kơ amăng mông anŭn ƀu hmâo hơget amăng sang ñu dơ̆ng tah. Tŏ tui, ƀơi mông pô đah kơmơi blâo anai, brơi pô laĭ lui hlâo jing ding kơna Ơi Adai ƀañ anai. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai laĭ hiư̆m pă? Tơpŭng amăng čeh ƀu thâo abih ôh. Laih dơ̆ng ia rơmuă amăng hơget kar kaĭ mơ̆n ƀu abih ôh. Pô đah kơmơi blâo anai ngă sa bruă anet brơi kơ ding kơna Ơi Adai. Tơlơi anŭn kiăng laĭ ý nghĩa, ñu pơyơr kơ bruă Ơi Adai, laih anŭn mă bruă Ơi Adai. Ơi Adai brơi glaĭ tơlơi mơyŭn kơ pô đah kơmơi anai bă blai. Sĭt yơh ta ƀuh, pơyơr mơ̆i ƀing ta či rơbeh. Ta wơ̆t glaĭ amăng tơlơi hrăm ƀing ta amăng hră Yôhan tơlơi ƀing ta hmâo đŏk găn. Sa čô čơđai pơyơr rơma klŏ ƀañ hăng dua drơi akan. Ƀing ta khŏm thâo hluh, lu mơnuih ñu laĭ. Amăng 5000 kơ mơnuih anŭn, ƀu hmâo hlơi ôh ba ƀañ hăng akan. Djơ̆ mơ̆? Ƀu djơ̆ ôh. Rĭm čô gơñu leng kơ ba ƀañ hăng akan. Samơ̆ gơñu leng răk glaĭ pô ñu, huĭ kơ hrơi kơdih, hrơi pơanăp tơdơ̆ng, ƀu hmâo ƀañ hăng akan ƀơ̆ng. Yua kơ rĭm hrơi gơñu đuaĭ tui Khua Yang Yêsu. Samơ̆ kơnơ̆ng sa čô čơđai khĭn pơyơr kơ Ơi Adai. Ơi Adai tuh tơlơi mơyŭn hiư̆m pă? Dưi čem 5000 akŏ mơnuih ƀơ̆ng. Amăng lễ Phục sinh, ƀing ta kơčăng glaĭ. Hră Yôhan črăn 21, jơlan 11. Ƀing ding kơna Ơi Adai pơyơr sa drơi ană akan, ñu laĭ một miếng cá nướng brơi kơ Ơi Adai. Ơi Adai brơi tơlơi mơyŭn kơ ñu, tơlơi hơget? Ƀing ta dŏ kơčăng ƀĭ. Gơñu dưi mă hmâo 153 akan prŏng dơ̆ng. Kơnơ̆ng ñu pơyơr ha drơi akan đôč. Ơi Adai brơi kơ ñu dưi mă 153 drơi akan prŏng dơ̆ng. Hmâo sa čô sinh viên, kâo hmư̆ glaĭ kơ ding kơna Ơi Adai Trần Mạnh Hùng. Ñu pơtô, ñu ră glaĭ amăng rơnŭk tơnap tap. Hlak ñu hrăm pơ čar Đức. Hmâo sa čô sinh viên čar Việt Nam ƀing ta hrăm pơ anŭn. Sa boh ƀañ ƀâo ñu yom hloh abih bang wơh. Klih yua kơ pô sinh viên anai ñu lăng kơ ding kơna Ơi Adai ƀu hmâo hơget ôh. Pap. Ñu wơ̆t dah ñu ua amăng hlung ñu. Samơ̆ ñu ăt khĭn brơi kơ ding kơna Ơi Adai ƀañ anŭn. Hmâo sa čô ơi tha găn khă. Ñu laĭ ih ka ƀu ƀơ̆ng ôh. Yua hơget ih pơyơr kơ ding kơna Ơi Adai? Kâo rai klah čun rơpŭn. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai. Tui hăng ding kơna Ơi Adai laĭ, ñu lăng sŭ năng pô sinh viên anai. Truh kơ ră anai, ñu là một tỷ phú. Bơni kơ Ơi Adai yôm phăn biă mă. Ƀơi mông ƀing ta ƀu khĭn, Ơi Adai kiăng ƀing ta khĭn. Hmâo lu tấm gương amăng hră tơlơi hiăp Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta hrăm tui. Ƀơi mông gơñu khĭn, pơyơr kơ Ơi Adai, Ơi Adai phak tơlơi mơyŭn hiam kơ gơñu. Sa čô ding kơna Ơi Adai ăt ră glaĭ mơ̆n. Pơ anih čar lĕ ƀing ană Jrai ƀai Hmông. Anih sang kơmpŭ ñu tơnap biă mă. Ƀơ̆ng tơr đôč. Hăng ƀơ̆ng bui blang ƀing ta đôč. Ñu khĭn pơyơr kơ Ơi Adai. Hmâo tơm pă ñu pơyơr kơ Ơi Adai. Hmâo tơm pă pơyơr kơ Ơi Adai. Ding kơna Ơi Adai anai ñu hling hlang biă mă. Truh hmâo sa hrơi, gơñu jek, gơñu jah, gơñu koh kyâo kiăng kơ ngă pla ƀing tơr, ƀing blang. Tơlơi sa tơlơi pŭn mơyŭn gơñu. Ñu čoh djơ̆ 4 kilôgam, tơlơi hiăp Yuan lĕ Trần Kỳ Nam, kâo hmư̆ mục sư Hiệp ñu ră glaĭ. 3 kg Trần Kỳ Nam anai, ñu pơgrom ta thâo krăn dôm, 13 tỷ. Ñu pơpha, ñu pơyơr sa ƀăn pluh kơ Ơi Adai, laih ñu pơpha duă ñu. Ngă sang hơget hơget thâo. Ơ, tơlơi mơyun biă mă kơ ƀing ană bă Ơi Adai. Sa tấm gương dơ̆ng, ta ƀuh Abraham. Ñu pơyơr hơget kơ Ơi Adai? Pơyơr ană ñu. Wơ̆t tơdah ƀơi mơ̆ng anŭn ñu hmâo kơnơ̆ng sa čô đôč ană ñu jing Isak. Ơi Adai laĭ, pơyơr bĕ ană ih ngă mơnơ̆ng kơ kâo. Ơ, tơdang ta laĭ, ơi. Sui thun laih, hmâo sa čô ană đôč lĕ pơyơr kơ Ơi Adai dơ̆ng. Ơ, sa tơlơi thách thức kơ rĭm čô ƀing ta. Samơ̆ Abraham khĭn pơyơr. Giŏng anŭn hiư̆m pă? Ơi Adai ƀuăn hăng Abraham hiư̆m pă? Ñu laĭ, con cái ngươi sẽ đông như sao trên trời, như cát dưới biển. Tơlơi pŭn mơyun biă mă. Yă anai kar kaĭ mơ̆n. Sui thun ñu jing đah kơmơi blao. Ƀu hmâo ană ôh. Ƀơi mông ñu pơyơr kơ Ơi Adai hiư̆m pă? Tŏ tui. Anai hmâo ană ñu pơyơr kơ Ơi Adai laih. Laih. Samuel yơh bĕ. Giŏng anŭn hmâo thêm klâo čô ană dơ̆ng. Laih anŭn dua čô ană đah kơmơi. Ta ƀuh. Pơyơr mơ̆ ƀing ta či rơbeh. Hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai, hlâo ƀing ta jưh. Ñu pơmĭn tui anai. Kâo hmâo pơtô, ƀing ta rong bui. Ta rong amăng pluh grơi. Ta đầu tư jên ƀing ta blơi kơ bột ñu. Ta đầu tư ñu truh kơ 40 triệu. Samơ̆ ta pơgrô, ta lŭp dŏ 35 triệu. Ñu laĭ tơlơi anŭn ƀing ta ƀu thâo pơyơr kơ Ơi Adai ôh. Djơ̆ bĕ. Brơi ƀing ta khĭn pơyơr kơ Ơi Adai. Hmâo dôm pă ta bơni kơ Ơi Adai, khŏm pơyơr kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anŭn ƀing ta sẽ či kinh nghiệm kơ Ơi Adai či brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Hrup ƀing ta hmâo hrăm găn kơ hră Agê, hậu quả ñu hiư̆m pă. Amăng črăn 6, črăn 9. Ñu laĭ các ngươi gieo nhiều mà gặt ít, ăn mà không no, uống mà không đủ, mặc mà không ấm. Kẻ nào làm thuê, đựng tiền công mình trong túi lủng. Các ngươi trông nhiều mà được ít, các ngươi đem vào nhà thì ta đã thổi lên trên. Ta ƀuh, đah dong biă mă. Ta huĭ, Ơi Adai či ƀu tuh tơlơi mơyun ta ôh. Ta khĭn, tŏ tui, ta či ƀuh tơlơi mơyun či pha kơ rĭm čô ƀing ta. Đa đa laĭ, ôh, kâo pơdrô tơnah kâo anai, kâo pơyơr tui hăng pran jua kâo. Tơlơi anai, Ơi Adai ƀu đòi hỏi kơ rĭm čô ƀing ta ôh. Ơi Adai laĭ, vàng là của ta, bạc là của ta. Ơi Adai ƀu hin hot ôh. Samơ̆ Ơi Adai kiăng lăng ƀuh pran jua ƀing ta khĭn ƀĭ hăng Ơi Adai. Čang rơmang găn tơlơi pơhiăp anai. Rơbeh mơ̆ ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Ƀôdah pơyơr Ơi Adai mơ̆ ƀing ta či mưn găn, ƀing ta či rơbeh. Kâo mưn lu mơta biă mă amăng sang anŏ gơmơi. Ră anai kơ rong hlom mơnơ̆ng. Hlom tih ƀu khĭn pơyơr Ơi Adai ôh. Klih yom ta rong lŭp. Kâo laĭ tơpă hăng amĭ ama kâo. Lŭp tơpă khĭn pơyơr kơ Ơi Adai. Ră anai ñu ƀuh tơlơi mơyun Ơi Adai pha brơi, ƀôdah lu, ƀôdah sĭt. Samơ̆ ñu mưn sĭt kơ tơlơi anai. Rơkâo Ơi Adai djru kơ abih bang ƀing sang rai plei Breng ƀing ta. Rĭm čô cá nhân ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta mưn tơlơi ƀing ta pơyơr gơnam ta kơ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai nanao tuh tơlơi mơyun. Hrup ƀing ta hmâo ƀuh laih, bruă ngă lu mơta sang rai ƀing ta dưi ngă, sang rai ƀing ta dưi khăng trang hrup anai. Anih anŏk ƀing ta hmâo lu Ơi Adai brơi điều kiện kơ ƀing ta. Kiăng rơmang Ơi Adai brơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi mơyun lu hloh dơ̆ng. Sa dơ̆ng Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ta. Amen. Bơni kơ Ơi Adai lu lin mă pha brơi kơ ƀing ta dưi hmư̆ găn tơlơi pơhiăp Ơi Adai găn mơ̆ng ding kơna djru bruă sang rai plei Breng. Laĭ nao kơ tơlơi ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Rơđah đong albah. Anŭn Čar amăng boh hiăp Ơi Adai anai ñu rơđom amăng pran jua ƀing ta. Rĭm hrơi ƀing ta hơdip, ƀing ta sĭ mơnia, ƀing ta grô čan. Ta pơmĭn, ta laĭ ơi, kâo pơgrô nŭ 100.000. Kâo hơdơr, anai ñu ngă pơtô laih, wa ñu lil, hlăk ñu djru ƀing hlăk ai. Ñu laĭ ƀing gih či khĭn ƀĭ, gih nao pơ Yuan, či pơgrô mrơ̆k sơ̆k ví dụ hŏ, 10.000, či mă 1.000, krŏ lĕ bí thư. 5.000, mă 500, krŏ lĕ bí thư. Tơl hơwơr juh pơ anăp anai, či ba nao pơ sang Ơi Adai pơyơr. Ơi Adai brơi ƀing gih hơget. Ană mơnuih ƀing ta arăng laĭ yang đar. Ta pơyơr hĭ anai anai, kiăng Ơi Adai pha tơla hă bĕ. Pơyơr tơla kơdih kiăng pha hă bĕ. Tơdah ñu mơñen, lơ̆m ƀu mơ̆ pơyơr Ơi Adai. Anai kiăng thử lăng kơ pran jua ƀing ta amăng hră Malaki anai. Brơi ƀing gih mă abih gơnam ƀing gih amăng sang, ba bĕ sang khua Ơi Adai. Ơi Adai srăng pŏk bah amăng phă ñu srăng tuh trŭn kơ sang anŏ hlơi pô khĭn pơyơr kơ Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai anai sa tơlơi yôm phăn mă kiăng kơ sơrep lĕ brơi ƀing ta. Ƀu ngăn ngại ôh, ƀu huĭ ôh, ƀing ta či pơyơr Ơi Adai. Rơkâo kơ ơi Tơng đĭ anăp iâu laĭ. Ƀing ta sa ĕp iâu laĭ Ơi Adai, ta pơkŏ ta iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih Ơi Adai. Ama pô hăng tơlơi khăp. Tơlơi pap prŏng prin kơ ană mơnuih gơmơi, krip bip gơmơi ƀu thâo hmâo Ama ơi. Gơmơi ƀuh Ih khăp gơmơi. Ih pơsăn tơlơi hơdip djai pơyôp kăl, yua kơ tơlơi soh kâo pô wơ̆t drăp yua gơmơi kơ mơ̆n. Mơguah anai ơ Khua Yang gơmơi hơ̆k mơak prŏng prin mă. Ih pô rô pran tưh pran jua ƀing ană bă Ih, tui rai truh pơ anih jơnum anai. Dŏ ƀơi tơkai hiam klă Ih, hmâo pơyơr laih tơlơi bơni hơơč, tơlơi adoh, laih dơ̆ng gơnam tam hơget gơmơi hmâo, kơ dêh čar pơtao Ih Ama. Tŏ mơ̆ng anai dơ̆ng mơ̆n ơ Khua Yang, mơ̆ng bah ding kơna Ih, tŏ pơhrăm kâo pô wơ̆t grăp čô gơmơi kơ boh pơhiăp Ih ơ Khua Yang. Anai yơh, Ih djru gơmơi bĕ. Ơ Khua Yang, anai klŏn kâo, gơmơi ka ngă, ka djơ̆, ka geh ôh. Ngă pơrŏ pran jua Ih, Ih pap brơi. Pơ anai anăp dơ̆ng ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru gơmơi bĕ. Kiăng hluh mơguah anai mơ̆ hrăm kơ tơlơi pơyơr. Ơ Khua Yang, lu wơ̆t ană mơnuih gơmơi, kăn mơ̆ hrăm mơguah anai jing kơ hrăm kơ sa čô pơdrŏng, laih mơnai blâo, laih sa čô čơđai. Ơ Ama, anŭn kiăng gơmơi hla tui, hrup hăng đah mơi blâo, hrup hăng čơđai kar kaĭ mơ̆n, tơdang ñu brơi rơma klŏ ƀañ mì dua drơi akan kơ Ih pô, laih anŭn čem rơma čô pô čô ƀâo mơnuih ƀơ̆ng rơbeh, ơ Khua Yang. Anŭn kiăng mơ̆ hmâo tơlơi khĭn pơyơr Ih pô. Yua abih bang gơnam gơnam Ih. Ơ Ama hơi, kiăng mơ̆ thâo krăn, ơ Khua Yang, amăng hră Malaki čih laih. Ơ Khua Yang, kiăng mơ̆ pioh gơnam amăng dêh čar pơtao Ih, amăng sang Ơi Adai Ih, Ih srăng brơi rơbeh rơbai kơ rĭm čô hmâo pran jua khĭn pơyơr Ih pô Ama. Ơ Ama, anai klŏn kâo gơmơi dŏ lel, gơmơi ka khĭn ôh tơlơi pơyơr, gơmơi dŏ ƀơ̆ng klĕ, ƀơ̆ng dŏp gơnam Ih, ơ Khua Yang, Ih pap brơi. Anai anăp dơ̆ng Ih djru gơmơi bĕ, ơ Khua Yang, kiăng gơmơi hmâo tơlơi khĭn pơyơr Ih pô. Ơ Khua Yang, kar hăng pơyơr mơ̆ gơmơi mă hmâo rơbeh, tui gơmơi hrăm laih, ơ Khua Yang. Rơbeh mơ̆ mă pơyơr, anai yơh, jing hrup hăng sa čô pơdrŏng. Ơ Ama, Ih ƀuh ană čư̆ čan grai ƀai gơmơi, gơmơi dŏ mơtah gơmơi kơƀah djŏp mơta. Gơmơi mơ̆ prŏng prin mă sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, laih jum dar ƀơi adih gơmơi, ơ Khua Yang. Gơmơi ƀuh glaĭ sang kơkuh pơpŭ Ih pô, laih bruă sang Ơi Adai Ih. Yua mơ̆ng ană bă Ih hmâo pơyơr hăng pran jua khĭn. Ơ Ama, ră anai ƀuh glaĭ abih bang bruă anai, ơ Khua Yang, ơi tuh tơlơi bơni hiam brơi kơ abih bang ƀing hmâo pran jua, hmâo tơlơi pơyơr laih, kiăng hmâo tơlơi kar pơyơr lu hloh dơ̆ng pơ anăp anai, hăng pran jua khĭn dơ̆ng, ơ Khua Yang, kiăng bruă Ih đĭ rơprŏng, kiăng pơlar hĭ bruă tơlơi pơhiam Ih pơnah anai kơ mơ̆n Ama ơi. Mơ̆ng anai, ơ Khua Yang Yêsu, Ih djru gơmơi bĕ, kiăng gơmơi hmâo tơlơi đaŏ, ơ Khua Yang, đaŏ sĭt Ih pô hrup hăng Abraham. Ñu đaŏ ngă sĭt Ih pô yơh khŏm Ih brơi kơ ñu pơyơr ană Isak, ñu khŏm pơyơr yua kơ tơlơi ñu đaŏ sĭt Ih pô. Mơnuih dua dơ̆ng, ơ Khua Yang, kiăng kơ tơlơi anŭn gưt asăp Ih pô, ngă Ih pô, anai yơh pran jua kơ Abraham. Tơdah mơ̆n ñu huĭ pŭ Ih pô, laih gưt asăp Ih pô, ơ Khua Yang, anai yơh abih bang bruă anai yơh, kiăng pơhrăm kâo pô grăp čô gơmơi kơ mơ̆n Ama hơi. Ơ Ama hơi, hmâo mơ̆n hlâo adih, ơ Khua Yang, gơmơi ƀu phara hrup hăng ƀing hlăk Ih tơkai mơnah anai, ơ Khua Yang, hmâo kar hăng klâo kơnuih, klâo ană mơnuih, ơ Khua Yang, mrô sa, jing mơnuih, jing ƀing wai triu. Anai yơh ñu kơkuh pơpŭ Ih pô hăng abih pran jua. Ñu hơduah Ih hăng abih pran jua, anai jing tơlơi ñu kơkuh pơpŭ Ih pô. Ñu ƀu ñă ba gơnam ñu ôh amăng tơngan kơ ñu, ñu nao pơ plơi Betlehem. Ñu ƀuh Ih laih dơ̆ng čut ŭt, laih kơkuh bơni hơơč Ih hăng abih pran jua. Laih anŭn amăng anŭn mơ̆n ñu ră ruai tơlơi pơhiam, ră ruai anăn Yang Mêsi trŭn rai pơ anai. Anai yơh, ñu ră ruai thâo abih bang mơnuih. Anai yơh jing tơlơi đaŏ kơ ƀing wai triu. Tơlơi đaŏ tal dua dơ̆ng, ơ Khua Yang. Anai yơh jing kơ ƀing kơnong kơnăk rơgơi rơgă. Mơ̆ng anŭn yơh ñu pơyơr ană wang, ană maih, ană kơnư̆, kơtăk kơyâo ƀâo hiam, anai jing ƀing tơdrong. Ñu rai pơ čar taih, ñu hơpơyơr hăng abih pran jua. Anai yơh ñu pơyơr kơ Ih pô Ama. Ơ Ama hơi, ră anai djru bĕ, đơ kơ ƀing ană bă hmâo laih kơnăm tam, jing kăk prăk su, čang pơyơr Ih hăng abih pran jua. Anăm ôh, gơmơi pơyơr mơ̆ng rơbeh. Ơ kiăng mơ̆ng rơbeh yơh jing kơ ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam Ih pô pha brơi ôh. Tơlơi pơhiăp anŭn mơ̆n Ih pô kơđŏm pran jua kâo wơ̆t kơčŭk gơmơi ñă pioh Ama hơi. Kâo jao tơlơi ƀuh kâo kơnang đe tơlơi pơjing Ih guah anai ƀơi tơngan mă Ih. Abih bang gơmơi sa ai bĭt iâu laĭ, mơ̆ng pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai mơ̆n, laih hlâo ta či mơjưh hơdră. Kâo pơtă sang Ơi Adai ƀiă hơteo, yua kơ ƀing đaŏ ta anai, ka jơ̆ng jơnum ôh, ka iâu laĭ jưh ôh, ta hrŏng biă hlâo. Ta nên ý thức biă ta jing sa čô ƀing đaŏ Ơi Adai. Kŏn giŏng tum num tơlơi lĕ, tuh tơlơi mơyun thâo, tuh iâu laĭ jưh ding kơna Ơi Adai ta mă glaĭ. Tơdang mông anai mơ̆n, hmâo pô čih hră mơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ đŏk biên bản, giŏng kơ hrŏm pơtă hlâo kơ bruă sang Ơi Adai. Djru bruă, iâu laĭ mơčih hơdră. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, ană pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni Ơi Ih. Bơni kơ tơlơi mơyun hiam Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi yang mơguah anai. Dưi nao pơ anăp Ih, dưi hơduah Ih, laih anŭn kơkuh pơpŭ Ih. Ih hmâo wai lăng, dŏ hrŏm, laih anŭn pha brơi tơlơi đơ̆ng rơnŭk rơnua, mă mơ̆ng gơmơi mŭt hơdră, truh kơ pơjưh hơdră anai, gơmơi bơni Ih yôm pơphan biă mă ơ Ama. Mông anai gơmơi pơjưh hơdră, rơkâo Ih pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing kơna ba Ih, pơrơđĭk ñu, rơkâo Ih djru kiăng ƀing gơmơi hơdip tui hăng tơlơi ƀing gơmơi hmâo hrăm găn laih. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi khĭn pơyơr Ih blung hlâo hloh. Găn kơ tơlơi anŭn, kiăng kơ ƀing gơmơi mưn tơlơi rơbeh blai Ih amăng tơlơi hơdip gơmơi ơ Ama. Gơmơi jao pơyơr tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng tơlơi dưi mơyang Ih wai lăng dŏ hrŏm. Ană iâu laĭ Ih pô pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni abih bang phung sang rai ƀing ta. Kâo bơni mơ̆n ƀing ta jing amĭ ama.